Shalom, povu Maromak nian, Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-nia família. Ha'u haksolok tebetebes ita hamutuk ho ha'u, ita partisipa iha ita-nia programa, programa ida-ne'e ita hanaran Conexão Ágape. Ita rona iha rádiu, i ita mós bele asiste iha kanál YouTube, ha'u haksolok tebetebes. Ohin ita-nia reflesaun, ha'u hili iha testu, Mateus kapítulu 8, versíkulu 5, versíkulu 8, versíkulu 13. Mateus kapítulu 8, versíkulu 5, versíkulu 8, versíkulu 13. Ohin ha'u sei ko'alia ho tema ida simples, maibé furak tebetebes. Liafuan ida de'it. Ita-nia tema ohin, liafuan ida de'it. Ko'alia kona-ba ema ida, Bíblia dehan katak nia komandante, centurião. Nia toma konta ba soldadus 100. Jesus tun iha sidade Cafarnaum. Wainhira Jesus to'o iha ne'ebá, komandante ida-ne'e mai hasoru Jesus. I nia dehan: Mestre, ha'u komandante, ha'u iha atan ida ne'ebé serve ha'u, nia moras hela iha ha'u-nia uma, nia la la'o, nia toba de'it. Ha'u rona kona-ba Ita-Boot, komandante ko'alia. Ha'u rona kona-ba Ita-Boot, Ita-Boot halo milagres barak loos. Nu'udar Maromak nia Oan, pasti Ita-Boot bele kura ha'u-nia atan. Povu Maromak nian, buat ne'ebé ke interesante tebes, tanba ema ida-ne'e ne'ebé hasoru Jesus, nia ema romanu, nia servisu ba tropas Roma ninian. Nia iha pozisaun ne'ebé ke aas. Nia hanesan autoridade ida ne'ebé ke boot. Maibé, nia hanesan la haree ba buat sira-ne'e. Buat primeiru katak nia foti desizaun hodi bá to'o iha Jesus. Nia fiar iha milagre. Nia fiar katak se nia hasoru Jesus, Jesus pasti bele kura ninia atan iha ne'ebá. Buat ne'ebé ke ha'u presiza fó sai ba ita-boot sira katak nia nu'udar autoridade, nia iha ema barak ne'ebé ke nia manda, orienta. Oinsá mak nia preokupa ho atan ida de'it ne'ebé moras hela, i Bíblia dehan iha uma ne'ebá, la la'o. Maibé komandante ida-ne'e, autoridade boot ida-ne'e, preokupa tebetebes ho ninia atan, nia laran di'ak. Entaun komandante nia dehan ba ninia an rasik: Ha'u bá hasoru Jesus. Tuirmai, wainhira nia bá hasoru Jesus, nia konta ba Jesus ninia atan ninia situasaun, nia konta mós ba Jesus katak nia autoridade ida boot. Se nia haruka soldadu ida hodi bá, soldadu tenke bá. Se nia haruka soldadu mai, soldadu mós tenke mai. Jesus mós dehan: Ha'u bá vizita ita-boot nia uma. Nia dehan: Lae, Señór, lalika. Ha'u hatene katak Ita-Boot autoridade ida. Ita-Boot autoridade Maromak nian, katak Maromak nia Oan. Se Ita-Boot fó sai liafuan ida de'it, liafuan ida de'it kona-ba ha'u-nia atan, pasti ha'u-nia atan iha uma sei hetan kura. Luar biasa. Furak tebetebes. Ema ida, nia hasoru Jesus, i nia fiar se Jesus fó sai pelumenus liafuan ida de'it. Dala ruma ita kristaun, dala ruma ita bá igreja, dala ruma ita kanta, ita hahi'i, adora ba Na'i Maromak. I ita hanesan halo orasaun, ita husu Maromak abensoa ha'u. Wainhira ita iha igreja laran, ita kontente tebes. Só ke wainhira ita sai husi igreja, parese ke ita-nia fiar la iha ona. Maibé ema ida-ne'e, komandante boot ida-ne'e, nia hatudu ezemplu ne'ebé ke furak tebetebes. Nia dehan: Señór Jesus, se pelumenus fó sai liafuan ida de'it, pasti, com certeza, ha'u-nia atan iha uma bele hetan kura. Haree to'ok iha versíkulu 13, Bíblia dehan katak Jesus fó sai liafuan ida. Jesus temi liafuan ida. Bele bá, ó-nia atan hetan kura ona. Interesante tebes ke soldadu, komandante ida-ne'e, komandante nia bá to'o iha ninia uma. I wainhira nia bá to'o iha ninia uma, ninia atan di'ak ona. Ninia atan kuradu ona. Tanbasá kuradu? Tanba nia fiar. Iha Marcos kapítulu 9, versíkulu 23. Na'i Maromak nia liafuan dehan ba ha'u, ba ita mós. Se ita fiar, se ita fiar, ita sei haree Na'i Maromak ninia glória. Entaun, hodi ha'u remata, ha'u hakarak halo konkluzaun ida hanesan ne'e. Se karik ita presiza bensaun ida, se karik ita presiza milagre ida, restaurasaun, transformasaun, mudansa iha ita-nia moris, ha'u aprezenta pontus tolu ida-ne'e. Primeiru, buka Jesus. Bá halo hanesan komandante ida-ne'e halo. Bá buka Jesus. Fó sai ba Jesus ita-nia liafuan. Dehan: Señór, liafuan ne'ebé ke ha'u sente ha'u-nia fuan maka ida-ne'e. Loke ita-nia fuan ba iha Jesus ninia prezensa. Entaun, pontu primeiru, buka Jesus. Wainhira ita hasoru Jesus, pasti Jesus sei husu ba ita saida maka ita hakarak simu. Dehan ba Jesus: Jesus, fó sai liafuan ida de'it kona-ba ha'u-nia problema. Jesus, fó sai liafuan ida de'it kona-ba ha'u-nia situasaun. Ha'u hakarak mudansa, ha'u hakarak transformasaun, ha'u hakarak iha moris foun. Ema ida-ne'e, komandante ida-ne'e, Bíblia dehan katak wainhira nia hasoru Jesus, nia dehan: Señór, se pelumenus Ita-Boot fó sai liafuan ida de'it, com certeza ha'u-nia atan iha mudansa. Entaun, ita presiza fiar iha Na'i Maromak ninia liafuan. Tuirmai, wainhira fó sai Na'i Maromak ninia liafuan, Jesus fó sai, bele bá uma, wainhira to'o iha uma, com certeza ó-nia atan sei di'ak. Ketiga, fiar iha Na'i Maromak ninia promesa. Entaun, primeiru, buka Jesus. Kedua, fiar iha Jesus ninia liafuan. I ketiga, fiar iha promesa ida-ne'e. Wainhira ita lee Bíblia, Bíblia iha promesas rihun ba rihun. Ba ita, ba ita Maromak nia povu, mai ha'u, ba ita hotu, promesas Maromak nian. I promesa sira-ne'e sei kumpre wainhira ita fiar iha promesa. Dala ruma ita halo orasaun, Maromak abensoa, Maromak kura, Maromak halo milagre. Só ke wainhira ita enfrenta difikuldades, parese ke ita-nia fiar lakon. Entaun, ezemplu ida-ne'e, komandante ida-ne'e, senturiaun ida-ne'e, nia bá buka Jesus, nia fiar iha Jesus nia liafuan, i nia fiar promesa. Wainhira nia sai husi Jesus nia prezensa, nia bá to'o ninia uma, nia sai husi ne'ebá, maibé nia lori hamutuk ho nia promesa, promesa. Entaun, iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak abensoa ita, abensoa ita-nia família, abensoa ita-nia istória. Dehan: Señór, abensoa ha'u-nia família, abensoa ha'u-nia istória. Fiar iha Jesus nia promesa. Fiar katak Jesus kontrola buat hotu. Ha'u-nia orasaun maka Espíritu Santu bele uza ita nafatin ba nafatin. Obrigadu barak. Maromak fó bensaun, ha'u husu ita-boot share vídeo ida-ne'e ba kolega sira seluk. Com certeza, Maromak sei abensoa. Se bele karik, ita mós bele subscribe iha ita-nia kanál. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun. Shalom.